L'actuelle génération de Skoda Fabia a été lancée en 2007. Pour sa troisième année de commercialisation, elle a droit à un petit lifting à la fois cosmétique et technique. La partie la plus évidente des changements vient extérieurement de la face avant, entièrement redessinée avec des feux et une calandre plus large, un nouveau bouclier et de nouveaux anti-brouillards qui intègrent désormais la fonction feu de jour. Petite précision, le toit blanc de notre voiture, qui lui donne un petit côté mini, était déjà disponible sur la Fabia précédente. De profil et à l'arrière, rien ne change et il faut aller à l'intérieur pour voir d'autres évolutions. La planche de bord reste la même, matériaux compris, mais le combiné d'instruments est nouveau, de même que les commandes de climatisation et le système audio, éventuellement complété comme ici par un GPS. Si ce GPS intégré est plus moderne que le précédent, il nous a donné des indications d'itinéraire fantaisistes plus d'une fois. À l'arrière, là encore, rien ne change. Les passagers retrouvent donc un espace parmi les plus généreux de la catégorie, aussi bien en espace aux jambes qu'en garde au toit. Le coffre ne change pas non plus, et pour cause, on a rarement vu un restylage de coffre. Allez, on revient à l'avant, où l'autre partie des évolutions ne se voit pas, elle concerne les mécaniques. Beaucoup de nouveautés font leur apparition entre les blocs essence dits TSI ou les TDI à rampe commune, en passant par l'arrivée sur certains moteurs de la boîte DSG à 7 rapports. Nous, on a eu droit à un 1.6 litre TDI 105 chevaux, qui remplace le 1.9 litre TDI de même puissance à injecteur pompe. Le gain le plus immédiatement perceptible vient de la douceur de fonctionnement, avec moins de vibrations et un niveau sonore réduit. Cependant, on observe toujours un creux en bas des tours. Concernant le comportement, Skoda n'ayant pas modifié la partie châssis, on retrouve donc une voiture sans histoire, saine mais qui manque un peu de dynamisme. Le confort était ferme sur notre voiture, mais nous avions des roues de 18 pouces, bien pour le look mais pénalisant pour le travail de filtrage des suspensions. Les nouveaux moteurs font progresser la Fabia en consommation. Ainsi, la 1.9 litre TDI 105 était auparavant donnée pour 4,9 litres au 100 en moyenne et 130 g par km de CO2. Des chiffres qui descendent avec le 1,6 litre TDI à 4,2 litres et 109 g. Un beau progrès qui permet à cette Fabia d'être éligible au bonus de 500 €. Et puisqu'on parle de sous, Skoda reste fidèle à sa réputation de bon rapport prix-prestation. Notre Fabia coûte 18 540 €, c'est-à-dire au moins 1 000 € de moins que les Clio 207, C3 ou Polo équivalentes, tout en étant très bien équipée. Ah oui, si ça vous intéresse, le toit blanc est en option à 275 €.